Tere päevast, austatud Riigikogu, Vabariigi President, president Rüütel, peaminister, põhiseaduslike institutsioonide juhid, ministrid, külalised. Täna tähistame oma parlamendi 100. sünnipäeva. Täna 100 aastat tagasi alustas tööd esimene vabalt valitud seadusandlik kogu, asutav kogu, kes tegi väga suuri ja tähtsaid otsuseid. Avan sellele pühendatud piduliku istungi. Austatud Riigikogu, päevakohaseks kõneks palun kõnetooli Riigikogu esimehe härra Henn Põlluaasa. Austatud Riigikogu liikmed, Vabariigi President, president Rüütel, peaminister, põhiseaduslike institutsioonide juhid, ministrid, ekselentsid, külalised. Mul on hea meel õnnitleda teid Riigikogu 100. juubeli aastapäeval. Just neil minuteil 100 aastat tagasi oli Estonia kontserdisaali kogunenud 117 naist ja meest, kes võisid end õigusega pidada Eesti esimesteks rahva esindajateks. Esimestel demokraatlikel valimistel kandideeris 10 erakonda. Rahvas valis asutavasse kogusse 8. Nii nagu ka tänases Riigikogus polnud täielikult esindatud Petserimaa. Käsid vabadussõja lahingud ja seal polnud valimisi võimalik läbi viia. Asutav kogu tegutses 19 kuud ja 28 päeva, pidades 5 istungijärgu vältel 170 koosolekut. Asutava kogu tegevus oli laiahaardeline. Peamiselt keskenduti aga 2 teemale. Võtta vastu maaseadus ning teiseks luua põhiseadus, meie riikluse vundament, millele ehitada üles Eesti riik, ja kindlustada meie rahva igapõline unistus, olla peremees omaenda maal. Asutav kogu kujundas esimese esinduskoguna Eesti arengusuunad. Deklareeriti, et Eesti rahvas tahab elada iseseisvat riiklikku elu rahvusriigina.
igavesti, nagu kinnitab ka meie tänane põhiseadus. Neil julgetel meestel ja naistel polnud oma keeruliste ülesannete lahendamisel erinevalt meist võimalik tugineda välistele eeskujudele. Häid eeskujusi ei olnud lihtsalt võtta. Euroopa alles toibus laastavast maailmasõjast. See oli vapustanud mitte ainult neid, keda kirjanduses tunneme kadunud sugupõlvena, sõjas osalenud, invaliidistunud ja moraalselt muserdatud noori, vaid ka intellektuaale, arvamusliidreid ja poliitikuid. Kõiki. Keegi ei teadnud, milline saab olema uuesti üles ehitatav Euroopa. Kuid oli ka teine väliste eeskujude puudumise põhjus. Asutava kogu koosseis oli noor. Keskmine vanus oli 36 aastat. Nad olid oma otsustest julged ja iseseisvad. Nad ei mõelnud, mida arvatakse meist mujal. Nad mõtlesid sellele, millised peavad olema otsused, et need teeniksid Eesti riigi ja rahva huve. Tugineti omaenda rahvale suurimale võimalikule toele. Ja seda õigustatult, sest eestlased olid toona üks Euroopa kõrgeima kirjaoskusega rahvas. Austatud kuulajad, tunni aja pärast esitetakse Valges saalis Jaak Valge raamatut parlamendi ajaloost. Selles on asutava kogu ja järgnevate parlamendi koosseisude tegevust põhjalikult valgustatud. Ma meenutan siin aga ühte tänagi väga aktuaalset teemat. Rahvaalgatuse ja rahvahääletuse kehtestamist Eesti Vabariigis. Me teame, et ajalugu ei ole muinasjutt. Ajalugu on reaalsete sündmuste, mõtete ja tegude jada. 20. sajandi üks olulisemaid ajaloofilosoofe Robin George Collingwood on väljendanud mõtet, et teada seda, milleks me oleme võimelised, tuleb teada seda, mida me oleme teinud. Asutav kogu tegi suuri tegusid. Juba homme, 100 aastat tagasi, moodustati asutava kogu komissioon, mille ülesandeks oli ajutise põhiseaduse koostamine. Selle kohaselt kuulus kõrgeim võim rahvale, kelle nimel ja volitusel pidi seda teostama asutav kogu. Kodanikel oli õigus algatada seaduste kehtestamist, muutmist ja kehtetuks tunnistamist. Ka asutava kogu vastu võetud seadused pidi esitatama referendumile, kui seda nõudsid 25 000 kodanikku või kolmandik asutava kogu liikmetest. Ajutise põhiseaduse arutelul toetasid seda pea kõik. Kõige entusiastlikumalt kõnelesid rahvaalgatuse poolt erinevalt tänapäevast just vasakpoolsed sotsiaaldemokraadid ja tööerakondlased. Vastu olid vaid 7 Moskva-meelset sotsialistliku revolutsionääri. Nemad leidsid, et valijate tahtega manipuleeritakse ning klassikaliselt mõistetud demokraatia ehk enamuse võim ei taga progressi. Rahvaalgatuse poolt olid ka liberaalsed ja parempoolsed erakonnad. Jaan Tõnisson ütles, et rahvaerakond peab kõige tarvilikumaks, et rahvas saaks otse oma tahtmist avaldada. Ta jätkas. Meie usume, et kui rahvas asja otsustamise oma kätte võtab, siis tõesti ainult niisugused seadused ja määrused maksma pääsevad, mis tõesti rahva elu nõuetele ja laialiste rahvahulkade tarvidustele vastavad. Rahvaalgatust ja hääletust käsitleti demokraatia instrumendina, mitte erakondade vahendina oma agenda teostamiseks. Nagu on see kõikides riikides, kus otsedemokraatia esindusdemokraatiat täiendab. Asutavas kogus ei arvatud, et Eesti ühiskond ei ole küps ise otsuseid tegema. Et Eesti ühiskond teeks referendumitega vähemustele liiga või et rahvahääletused lõhestavad ühiskonda. Vastupidi. Rahvahääletust nähti ühiskonda sidustavana. Vabadussõda alles käis. Ajutine põhiseadus võeti vastu 9. juunil 1919.
Samal sügisel võeti vastu ka rahvaalgatuse ja hääletamise seadus. Rahvaalgatuse ja hääletuse algatamiseks oli vaja 25 000 kodaniku allkirja ning selle tulemus oli siduv. 20. aastal vastu võetud põhiseaduses, mis oli üks maailma demokraatlikumaid, muudeti veidi süsteemi. Ent põhimõtted, millest rahvaalgatuse ja hääletuse mehhanism lähtus, jäid samaks. Selleks oli sügav austus ja usaldus oma rahva vastu. Teadvustamine, et esinduskogu ei ole mitte ühiskonna peremees, vaid sulane. Valmisolek arvestada ühiskonna enamuse hoiakuid ja tegutseda sellele vastavalt. Austatud Riigikogu, rahvas on ka tänase põhiseaduse järgi kõrgeim võim riigis. Käesoleva aasta jaanuaris läbi viidud küsitlusest selgus, et 79% vastajatest soovis põhiseadust muuta nii, et rahval oleks taas õigus algatada rahva hääletusi. See näitab, et Eesti rahvas on 100 aasta jooksul säilitanud demokraatliku hoiaku. See on tarkuse ja küpsuse märk. Mõelgem sellele. Me oleme üle elanud hävitavad ajalootormid. Me jäime kestma ja taastasime oma riigi. Meil on, mille üle uhke olla. Ma tahan väga, et ka meie tänase Riigikogu liikmed ei unustaks Eesti riigi loojate ja asutava kogu demokraatlike ja üllaid põhimõtteid. Jõudu meile selleks. Vaatame lootusrikka pilguga tulevikku. Elagu Eesti! Sõna on Eesti Vabariigi presidendil, Kersti Kaljulaidil. Palun. Head Riigikogu liikmed, austatud president Rüütel, kallid kaasmaalased, daamid, härrad. Eesti peab olema demokraatline vabariik, kus valitseks vankumata õigusline kord. Nii kõneles oma kolleegidele täna, 100 aastat tagasi, Estonias, asutava kogu esimeheks valitud August Rei. Ta kirjeldas selgelt meie eesmärki, saada demokraatlikuks riigiks, kus maksab õigus, on tagatud kodanikuvabadused ning tõi ära mineviku varjud, millega me pidime hakkama saama. Esimene Eesti Vabariigi rahvaesindus valiti vabadussõja ajal ja töötas noorele riigile omaselt ülimalt keerulistes oludes. Asutava kogu ees seisis suur töö iseseisva riigi põhialuste määramisel ja maa ülesehitamisel. Olgu selleks siis hariduselu kujundamine või maareformi läbiviimine, tunnustuse otsimine uuele riigile ja meie liitlaste hoidmine või loomulikult Eesti esimese põhiseaduse väljatöötamine. Seda kõike tehti oludes, kus sõjast tingituna oli puudus pea kõigest. Kuid puudust ei olnud sellest peamisest, lootusest ja tegemise tahtest. Kindlast soovist ehitada üles just demokraatlik vabariik. Keerulised olud ei olnud õigustuseks, et otsida mõnda lihtsamat valitsemismudelit. No mõnda sellist, mis võtaks vähem aega ja tooks kaasa vähem vaidlusi, võimaldamaks kiiremat otsustamist. Ei. See, mis pidi sündima, pidi ju saama kõigi eestlaste ja veelgi enam kõigi Eestima rahvaste, nagu ütleb meie iseseisvusmanifest, omaks. August Rei küsis avaistungil murelikult, kas rahvaesindajad suudavad oma raske ülesandega hakkama saada, ning ta vastas.
Nende ülesannete teostamiseks tahame meie kõik oma jõu ja kõik oma oskused maksma panna. Kuid vähe on sellest jõust, mida meie, rahvaesitajad, saame pakkuda. Need hiiglasuured ülesanded on teostatavad ainult siis, kui kõik rahvas, kõik rahva elulised ja organiseeritud jõud endid sellele suurele loovale ümberehitamise tööle annavad. Meie kunst peab seisnema selles, et kõiki rahva elulisi jõude sellele tööle rakendada. Ja kui see korda läheb, kõiki rahva jõude selle töö juurde kiskuda, siis võime julgelt vaadata tulevikku. See August Rei sajandi tagune mõte on ajatu ning seda kunsti, kaasata riigielus võimalikult palju osapooli, peab valdama iga demokraatia, kui ta tahab kesta. Sest olemuselt tugev ja tegus riik saab püsida ainult usalduse. See tähendab läbipaistvust ja koostööd. Parlament ongi paigaks, kuhu erinevad arvamused kokku tulevad. Siin peab need omavahel läbi vaidlema ja üle rääkima. Parlament on koht, kus rahvaesindajad leiavad kõige mõistlikuma ühisosa, sest kõigil meil on erinevad soovid ja arvamused. Ja meie ühisosa saabki välja tulla vaid arukate arutelude käigus. Loomulikult, kogu see protsess on keeruline, aeganõudev, mõnele tundub vahest ka tüütu, mõtetugi. Kuid ilma selle keerukuseta ei oleks meil põhjust ju tänast päeva tähistada. See on kõige töökindlam meetod, mis arvestab võimalikult paljud Eesti inimeste huve, peab tagama läbipaistvuse ja looma tarviliku usalduse riigi vastu. Demokraatlikus riigis on igaühel õigus oma arvamusele ja kohustus seda arvamust väärikalt väljendada. Õigusriigi kestmise eelduseks ongi mõistmine, et meie õigused on alati ja kõige otsesemalt seotud kohustustega ja vastutusega. Ja vastutus siin saalis toimuva eest on ainult ja ainult, ei kellelgi muul kui ikka ainult igal Riigikogu liikmel. Vastutus iga väljaöeldud sõna eest, vastutus iga hääletuse, iga langetatud otsuse eest. Ja see vastutus on alati ikka ja ainult individuaalne. See on tehtud ainult oma südametunnistuse ees. Sellest kõigest kõneleb meile põhiseaduse neljas peatükk. Neljas peatükk ei ole lihtne lugemine. See vastutus meie riigi eest on raske kanda. Eriti kuna paragrahv 62 ei jäta mingit tõlgendamise võimalust. Jah, igal hääletusel on Riigikogu liige oma otsuses vaba. Jah, ta võtab alati igal hääletusel kogu vastutuse. Muuhulgas vastutab iga Riigikogu koosseis kõigi meie vabaduse ja inimõiguste eest ja nii on see olnud Asutavast Kogust saati. Tuletan siin kohal meelde Asutavas Kogus vastu võetud Eesti esimese põhiseaduse kodanike põhiõiguste peatükki, mis sõnastas väga selgelt meie tollased seisukohad. Ei või olla avalik-õiguslikke eesõigusi ja paheõigusi, mis olenevad sündimisest, usust, soost, seisusest või rahvusest. See on nii ilus. See kandis endas väga selgelt meie iseseisvus manifestis öeldud, et kõik kodaniku vabadused on vabas Eesti riigis tagatud. Need põhimõtted on selgelt kirjas ka meie praeguses põhiseaduses ja need elavad meie tänases Eestis. Õigemini, sellepärast meie tänane Eesti elabki, iseseisva riigina ja ka meie inimeste südametes, et need vabadused seonduvad meile, meie Eesti riigiga. Vabaduseta ei ole turvalisust. Vabaduseta ei ole ka elu edasi viivat arutelu. Vabaduseta ei ole ettevõtlikkust. Vabaduseta ei sünni eriti palju lapsi. Vabaduseta ei looda mitmekülgset kultuuri. Vabaduseta ei saa rahvana kesta. Vabaduseta maalt põgenetakse vabadusse. Sellepärast on isikuvabadused, meediavabadus, sõnavabadus, ettevõtlusvabadus meie riigis kõige tähtsamad. Sest seni, kuni meil on need vabadused, seni kaua valivad inimesed võimalused siin olla, siia tulla ja mitte siit minna. Kordan veel kord, Eesti inimesed on vabad, Eesti ettevõtjad on vabad, Eesti ajakirjanikud on vabad, Eesti loomeinimesed on vabad, Eesti Riigikogu liikmed on vabad, tõeliselt vabad, koos vastutusega
iga oma sõna, teo ja nupuvajutuse eest. Eesti riigis ei ole struktuure, mida ei oleks allutatud seadusandlikule ja parlamentaarsele kontrollile. Eesti riigis ei ole allhoovuseid, mida suunataks läbipaistmatult kellegi teise kui Eesti rahva huvides. Eesti riiki ei juhita mitte kusagilt mujalt kui siit saalist, ainult siit saalist. Kõik, mis Eesti riigis ja riigiga juhtub, on selle saali vastutus. Iga vastupidine väide, ükskõik kellele siis ka viidatakse kui tegelikule suunajale, on katse oma vastutusest siin saalis kõrvale hiilida. Eesti riiki ei juhita kusagilt mujalt, ainult siit saalist. Head sõbrad, Riigikogu on meie rahva esindus ja seega eeskujuks meie inimestele. Iga teie sõna ja arvamus on teravdatud tähelepanu all ning kujundab suhtumist mitte ainult teisse, vaid kogume riiki. Nii samuti on ka otsustega, mis siin saalis vastu võetakse. 100-aastaseks saanud riigi esinduskogult nõuavad meie kodanikud suurt küpsust ja suuremat vastutust, otsuste sügavamat, põhjalikumat läbitöötamist. Ja mul on väga hea meel, et nüüd on selleks avanemas järjest paremad võimalused. Meie käsutuses on järgnevatel aastatel rohkem raha teaduslikeks uuringuteks, kui seni on olnud, ja on loomulik, et seda hakataks kasutama ka selleks, et olla toeks meie keeruliste, kuid ühiskonna tuleviku osas oluliste otsuste vastuvõtmisel. Kiirustades ja ilma piisavate mõju-uuringuteta vastuvõetud seaduste pantvangiks võiksime me kõik jääda väga pikaks ajaks. Aga niimoodi ei tohi minna. Austatavad. Estonia saalis oli 100 aastat tagasi väga palju entusiasmi ja arusaadavalt vähe parlamentaarset kogemust. Praegu on meil piisav kogemus ja ma tahan väga loota, et ka entusiasmist mitte kunagi puudust ei tule. Kindlama Eesti saame üksteist austades. Lõpetuseks kordan veel kord siin samas saalis aprilli alguses öeldud. Meie põhiseaduse mõte elab, kui Eesti kodanike ja patriootidena demokraatlikke väärtusi kasutame ja laseme neid ka teistel kasutada. Palju õnne! Tänan teid, proua president. Järgmisena palun kõnepulti peaminister Jüri Ratase. Palun. Austatud Riigikogu esimees, väga austatud Vabariigi president, austatud president Rüütel, austatud esimehed, härra Toomas Savi, proua Ene Ergma ja härra Eiki Nestor, austatud Riigikogu liikmed, suursaadikud, põhiseaduslike institutsioonide juhid, head saalisviibijad ja kuulajad. Meie iseseisvuse 3. aastapäeval vaatas ka ise asutavasse kogusse kuulunud peatoimetaja Aado Anderkopp ajales Vaba Maa tagasi meie noore riigi esimestele aastatele. Tsitaadi algus. Kohustavaks ülesandeks järgnevaks aastaks on oma vabaduse kindlustamine väliste hädaohtude vastu, sõjariistus jõuga maa ja rahva tahtmise avaldaja, asutava kogu kokkukutsumine ja tema kaudu pakiliste uuenduste maksma panek ning edasi võimalikul korral kõigi võimalust ära kasutamine, et meile vägivaldselt peale surutud heitlemisele lõppu panna. Iga päev asjata klõhklemist maksab kodumaa poegade elu ja laastab majapidamist. Tsitaadi lõpp. Anderkopi tagasivaade näitab hästi, milline oli noore Eesti Vabariigi kasvukeskkond. Millised asjaolud meid kõige pakilisemalt tagant sundisid. Ning millised küsimused viivitamatult lahendust nõudsid. Meie värskelt kätte võidetud vabadust ja iseseisvust katsuti alles vaenu väljadel järele. Meie riik pidi looma enesele austuse poolt antud seadused ning meie rahval oli tarvis otsustavust ja otsuseid.
Nende ülesannetega Asutav Kogu täna 100 aastat tagasi kokku tulles tegelema asuski. Meie riik vajas sõjaväljadel põlistatava vabaduse jaoks kindlat seaduslikku alust. Selleks sai Eesti Vabariigi valitsemise ajutise korra järel meie esimene põhiseadus, mis lõi aluse tänasele võimude lahususele ja tasakaalule. Meie inimesed vajasid kindlust tulevikule, elupaika ja leiba. Seda andis vastu võetud maaseadus, mille põhiautor Theodor Pool pidas maareformi meie iseseisuse tulemuseks ning koguni selle pandiks tulevikus. Samuti vajas meie noor Eesti rahu ja stabiilsust. Selle kindlustas tulevikuks Asutava Kogu ratifitseeritud Tartu rahuleping, mis lõpetas vabadussõja, määras meie idapiiri ning tagas Nõukogude Venemaa tunnustuse Eesti Vabariigi iseseisusele. Pärast Eesti Vabariigile vajalike aluste loomist ja meie tuleviku hädapärast kindlustamist jätkas meie rahvaesinduse ja seadusandliku võimuna juba Riigikogu esimene koosseis. Sealt saati on iga parlamendi koosseis olnud oma nägu ning annud olulise panuse Eesti arengusse, toetudes eelkäijate tööle ja meie oma riiklust edasi ehitades. Igale Riigikogule annab hinnangu aeg. Just ajaline distants aitab meil tõeliselt väärtustada Asutava Kogu ning sellele järgnenud demokraatlikult valitud rahvaesinduste ettevaatavaid otsuseid ja tööd. Nõnda samuti hindavad meie tänaseid tegemisi ja valikuid tulevased põlved. Õnnitlen Eesti riiki ja rahvast Asutava Kogu avaistungi 100. aastapäeva puhul. Ma soovin südamest jõudu Riigikogule ja jõudu Eestile. Aitäh! Aitäh, härra Riigikohtu halduskolleegiumi esimees Ivo Pilving. Palun kõnetooli. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, Riigikogu liikmed, Vabariigi president, president Rüütel, kõrged riigiteenijad, ekselentsid, daamid ja härrad. Riigikohtu esimehe ülesandel on mul au teile soovida head esindusdemokraatia aastapäeva. Ühtlasi soovin Riigikogu tänasele koosseisule õnne hiljutistelt valimistelt saadud mandaadi puhul. Minu sügav lugupidamine kõigile, keda rahvas on usaldanud sellesse auväärsesse ametisse. Täna, 100 aastat tagasi, tuli Eestis kokku esimene ausalt ja vahetult valitud rahvaesindus Asutav Kogu, et luua Eestile põhiseadus. Asutavas kogus sündinud põhiseadus ülimad aluspõhimõtted olid vabadus ja demokraatia. Juba iseseisvus manifestis sai ajutine valitsus ülesande viibimata kohtuasutusi sisse seada kodanikude julgeoleku kaitseks. Tsaari politseiriigi kunagine provints tuli ümber ehitada õigusriigiks, kus maksab seadus, mitte bürokraadi suva, kus austatakse kodanike õigusi ja vabadusi. Head rahvaesindajad, meie esimest põhiseadust on peetud koguni liiga demokraatlikuks. Ka tänane põhiseadus on sügavalt demokraatlik, kuid sisaldab tasakaalustavaid elemente. Näiteks peab kohus valvama, mis tahes seaduse või muu õigusakti põhiseaduslikkuse järele. Kohtu ülesanne on valvata ka selle üle, et igasugust õigust, mitte ainult Brüsseli direktiive, kohaldataks mõistusepäraselt.
Tubli kohtus käia, oru pearu mõtet ümber sõnastades. Inimene ei ole siia ilma loodud seaduste jaoks. Seadus teenigu inimest. Kuigi kohtuvõim oma kontrollimisega näiliselt just kui vastanduks teistele rahvamandaadiga võimuharudele, ajame me tegelikult ühist asja, vaba ja demokraatliku Eesti Vabariigi asja. Seepärast pean sümboolseks, et asutava kogu avaistungi juhatas sisse just Kaarel Parts, kellest sai peagi Riigikohtu esimene esimees. Seda ametit pidas ta läbi keerukate aegade 1940. aastani. Mõni nädal tagasi läitsime Arula külarahvaga kohtu Kaarlile tema sünnitalus mälestus küünla. Kui Riigikohus sättis end 1935. aastal riigivanema käsul Tartust ära kolima, lausus Parts sõnad. Kohtutöö on alalõpmata rahu loomine, õiguse abil, õiguse välja selgitamine ja tema jalule seadmine, kelle poolt aga rikutud ei oleks. Ärge pange siis seda tööd kohtunikele pahaks. Daamid ja härrad, ma ei soovi pidupäeval kedagi kõige vähem rahvaesindust õpetada, kuidas riiki juhtida. Aga unistada võib. Soovin, et Eestis valitseks demokraatia ja õigusriigi tasakaal. Vältida tasub juriidilist ülereguleerimist ning õiguste ja vabaduste kõikvõimalike liialdusi. Selle eest on meid hoiatanud pagulasest õigusfilosoof Ilmar Tammelo. Ma ei nõustu sugugi kõigi tema seisukohtadega, küll aga kartusega, et inimõiguste ühekülgne nõudmine ilma kohustuste ja vastutuseta võib kaasa tuua nende endi pankroti. Teisest küljest loodan, et demokraatia ei ole pelk protseduur ega tühi kest, vaid sellel on sisu. Demokraatia ei tähenda napi või suure enamuse meelevaldset türanniat, vaid ka nende inimeste väärikuse ja vabadust see austamist, keda otsused puudutavad. Demokraatia ilma väärikuse ja vabaduseta oleks orjade demokraatia. Soovin Riigikogule jõudu ja tarkust tasakaalu hoidmisel. Elagu Eesti Vabariik! Aitäh! Aitäh! Sõna tervituseks on riigikontrolör Janar Holmil. Palun! Austatud Vabariigi president, austatud Riigikogu esimees, president Rüütel, Riigikogu ja valitsuse liikmed külalised. Ma ei mäleta ühtegi Riigikogu koosseisu, mille kokkutulemise järel poleks ohatud. Jah, eks ta ole läbi lõige ühiskonnast, aga kas tõesti ole vaja seekord ikka nii sügavalt lõigata. Küllap ohatakse samamoodi ka edaspidiste koosseisude selgumise järel, sest see on inimlik. Sest ega ju pole palju neid, kellele meeldiks iseenda peegelpilt. Kui 10 aastat tagasi oli siin samas saalis asutava kogu kokkutulemise 90. aastapäeva pidulik istung, citeeris toonane riigikontrolör Mihkel Oviir lõike ajakirjas Akadeemia ilmunud artiklist, mille autor on füüsikusteadlane Tiit Kärner. Loen täna neid ridu veel kord, sest nad pole oma aktuaalsust kaotanud. Olud, inimesed ja probleemid on muutunud ja vahetunud, kuid sõnum on universaalne. Citeerin. Need poliitikud ja riigijuhid, kellega rahul ei olda, ainu rahva enda seast ja rahva enda poolt valitud, ning seda just nende eeldatava sobivuse järgi sellesse rolli. Olgu nad seega, kui tahes kehvad, on nad ikkagi parimad, keda sellel rahval võtta on, ning nende asendamine teistega ei muudaks midagi. Iseseisva riigi rahvas vastutab ise selle eest, milline on tema valitsus või valitseja. Olukord, kus rahvas, kujutleme end suurima kannatajana oma enda valitsus all, on groteskne, naeruväärne ja alandav. Tsitaadi lõpp. Nii vastutame vabade kodanike ja valijatele mis tahes tulemuse eest, mis lõpuks siin saalis meie valiku läbi resulteerub. Selle vastutuse tunnetamine pole paraku viimase 10 aastaga lihtsamaks läinud. Oma mõju on avaldanud ka infovälja ja mõtlemise killustumine.
Seetõttu on eriti oluline meeles pidada meie kõigi, eriti just parlamendi liikmete rolli, vastutustundliku valitsemise ja faktipõhise otsustamisruumi kujundamisel. Ühiskonnale maailma asjade selgitamisel tasakaalukal ja faktidel põhineval viisil. Vaadates arengut nii laias maailmas kui ka meil, on üha tähtsam, et valijaskond oskaks vastutustundlikult kasutada demokraatiat ja tema instrumentaariumi. Nii on ajaloolane ja ühiskonnategelane sõjaeelse Eesti üks tippeintellektuaale Peter Tarvel oma mitmetes töödes rõhutanud, et demokraatia toimimine vajab valgustatud valija olemasolu. Tarvel on ka kirjutanud, et tulevikudemokraatia suudab visa ja süstemaatilist tööd nõudvaid ülesandeid täita vaid ühel eeldusel. Nimelt siis, kui haritud pead ei poe oma kitsesse teokarpi ega emaldu laiast ühiskonnast ja ei kummarda teenimisvalmis karjerismiinnus iga võimu, milline see ka ei oleks. Just valijaskonna kannatlik ja järjekindel valgustamine, mitte täna liigne pimestamine välklambi sähvatus näkku suunates ega mõistuse hämardamine, on just enne kõike valitud rahvaesindajate kandalev roll ja vastutus. Aga samamoodi on see ka kõigi riigi teenistusolijate kohus. Ja mul on siin hea meel kinnitada, et riigikontroll on valmis olema rahvast esindavatele riigikogu liikmetele kõigi abiks ja toeks just faktipõhise otsustamise ja faktipõhise arutelu õhkkonna loomisel. Samuti saame aidata kaasa faktide vaheliste seoste paremale tajumisele. Lõpetuseks. Peter Tarveli kaasaegne, silmapaistev Eesti ajakirjanik, ajaloolane ja ühiskonnategelane Eduard Laaman on oma teoses Demokraatia ja diktatuur kirjutanud read, mida on kasulik ikka ja jälle meelde tuletada. Tsiteerin. Meie võtsime demokraatiast tema kõige painduvama vormi, parlamentarismi. Juba põhiseaduse koostamisel kostis hääli, et see mitte hädaohuta ei ole. Ta esitab oma kasutajatele kõige kõrgemad nõudmised. Ta on nagu kõige täiuslikum masin, mis vajab kõige vilunumat käsitlust. Kui talumees peab tarvitama masinat, millegi elulist värki ta ei tunne, siis ei saa tulemata jääda viperused. On mees küllalt nõutult higistanud ja taeva mustaks kirunud, tuleb tal tahtmine kogu kupatus aja taha kraavi kehutada, kui ta seda juba koha peal vihaos puruks ei peksa. Niisugusel silmapilgul on hädastava ja natuke kannatust, et mitte astuda mõtlematuid samme, mida pärast raske on parandada. Tsitaadi lõpp. Tänan teid ja soovin kõigile õnne, mõistliku meelt ja arukust. Aitäh! Ma tänan. Palun kõnepulti õiguskantsler Ülle Madise. Austatud Riigikogu esimees, Vabariigi president, president Rüütel, Riigikogu liikmed, ka endised meie parlamentide liikmed, Vabariigi valitsus, ekscellentsid. Täna on mitu korda siin öeldud sünnipäeva lapse kiituseks ja õigesti on öeldud, et Eesti riiki juhib Riigikogu. Ma arvan, et see on suurepärane. Parlamentarism üleüldse ja ka meie Riigikogu vastab praeguse aja vaimule mu meelest hiilgavalt. See vaim on otsiv, kahtlev ja mu meelest ka lootusrikas. Ei usuta ja mu meelest õigesti ei usuta mitte kedagi, kes targutledes ütleb ülalt alla, nii on, nii mõtle, nii tunne, vaat nii on õige. Ei usuta, ei peagi, ei võigi. Riigiõiguses on ajalooliselt läbi proovitud tõetera, mida enam inimesed otsustamises osalevad, mida nutikamalt on otsustamine jagatud. Seda kindlam on ühe riigi ja rahva tulevik. Talupoevatarkusena ära pane kõiki mune ühte korvi. Sedagi on täna öeldud, et Riigikogu on ja ta ka peab olema rahva kui kõrgeima võimukandja aus, esinduslik esindus. See tähendab seda, et siin on erinevad saatused, huvid, kogemused, erinev õigluse tunnetus ja ehk ka teatav ebatäiuslikkus, mida ei maksa uisapäisa hukka mõista, vaid vahel tuleb lausa hinnata. Mu meelest ollakse päris ülekohtused, aga võib-olla hoopis kavalad,
kui üritatakse rahvast ja Riigikogu liikmeid enditki veenda, et Riigikogu on üksnes valitsuse otsuste vormistamise koht. Ei ole ja ei tohigi olla. Ka minu kogemus õiguskantsleri ametis kinnitab, ei ole. Riigikogus on esindatud rahvas, siin on 101 väärtuslikku elukogemust ja tuleviku kujutlust ja siin peabki läbi kaaluma ja tunnetama kõik Eestit kujundavad otsused. Riigikogu liikmel pole mitte ainult õigus, vaid lausa kohustus küsida teravaid küsimusi, vajadusel teha muudatusettepanekuid ja kui eelnõust mingit kasu pole, ta lihtsalt tagasi lükata. Ka pealt näha pisike 100 päeva kiirustamisest juhtunud viga teeb palju inimesi õnnetuks ja see tunne, et ei hoolita, et midagi on läinud viltu, mis siis, et mitte tahtlikult üldjuhul, jääb saatma tükiks ajaks ja nõnda koguneb pisivim. Võib-olla seda aeg-ajalt ei teadvustatagi, kui suur ja oluline on Riigikogu liikme töö ja kui vastutusrikas. Asi on ju selles, et Riigikogu liikme vastutus on isiklik, nimeline ja ajatu. Ükskõik, kas räägime ilmajäetuse kahandamisest, arstiabist, koolikorraldusest, ääremaade elus hoidmisest, karistusmääradest, ettevõtlikkuse toetamisest või teede ehitusest, ükskõik millest, kus küsimuses on, mis on õiglane ja mis on tark, siis siin jaguneb rahvas mitmesse eri leeri. Ja need vaated on siin Riigikogus esindatud. Ajalooline kogemus lubab uskuda ja isegi loota, et Eesti rahvas ei muutu mitte iialgi kuulekaks ja ei hakka mitte kunagi mitte kedagi pimesi usaldama. Ja ka see on hea. Just hästi tasakaalustatud lahusvõimude süsteem ja meie põhiseaduslik elukorraldus on Eestit hästi teeninud ja viinud meid kiiremini ja tegelikult paremale järjele kui neid, kes on teinud teistsuguseid riigiõiguslikke valikuid. Kuis neis suurtes valikutes midagi muuta, siis mitte võimu kontsentreerimise suunas, vaid pigem tasub ehk otsustusvõimu veelgi enam jagada rahvaga, kohaliku omavalitsusega, kodanikuühenduste ja inimeste endiga. Nii on rohkem vabadust, rohkem loomingut ja rohkem vastutust. Asi on selleski, et kokkulepe veenab tõhusamalt kui miski, mis väidetavalt on, aga ise pole näinud ja kontrollida ka ei oska. Põhiseaduse preambulis nimetatud sisemist rahu kaitseb aga teadmine, et neid kokkuleppeid saab muuta ja iga suure muutuse eel, onku see pensioni või maksusüsteem, rannatakse ühiselt mööda loogilise põhjendamise käänulist rada, mis inimestele loomuomaselt on palistatud ka isiklike huvide, eelarvamuste ja vahest väikese pahelise mängurlusega. Aga sellel matkal olete just teie Riigikogu liikmed need, kes kõik need inimlikud palistused ära märgata mõistavad. Austatud Riigikogu, sestap julgen täna Riigikogu sünnipäeval paluda, et kui tahes suur on surve ja kui tahes ilus jutt käib sinna juurde, et palun ärge andke rohkem ainustki juhtimishooba teistele riigivõimu harudele ära. Rahvale jah, kohalikul omavalitsusel jah, aga teistele riigivõimu harudele ei soovita. Eesti edu kindlustav tasakaal on habras ja asi ei ole konkreetsetes inimestes konkreetsetel võimupositsioonidel. Kõik need aastad, mis olen riiki teeninud, olen näinud, et inimesed soovivad Eestile parimat. Aga asi on riigi juhtimise korralduse pikaajalises mõjus. Meie inimeste põhiprobleem pole nimelt see, et riiki võib Riigikogu või et üks või teine keskvalitsuse struktuuri kastikene on nii või naapidi sätitud. Näen igapäevaselt sama pilti, mida austatud Riigikogu liikmed, ilmselt ka teie. Suurim mure Eesti inimestel kipub olema see, et liialt paljud tunnevad end ebaõiglaselt kohelduna. Vahel tähendab see ainelist ühiskondliku ilma- ja mahajäetust, teinekord ükskõiksust, ülbost, bürokraatia lämmatavad keerukust. Kõik see on parandatav. Ja just sellepärast mulle näib, et austatud sünnipäevalaps ja sünnipäevalapse liikmed, Riigikogu liikmed,
saavad tuua siia Riigikokku need lood elust enesest ja igapäevamured ja iga seaduseelnõu juures küsida, kuidas ja kelle elu see muudab paremaks. Inimesed ootavad neid vastuseid. Paraku tuleb nentida, et inimeste tüvi mured jäävad lahendamata, kui tähelepanu läheb ladva kujundamisele. Meie rahva esinduskogu on mu meelest läbi ajaloo enamasti olnud endast suurem, autoriteetne ja ikka töökas kooskõlas põhiseaduse vaimuga. See 100-aastane väärikus ja mõju väärib mu meelest suurimat tunnustust. Peaksime oskama, sest pikast ajaloost õppida, et rahva ja rahvaesinduse alahindamine on sügavalt vale. Ja just seepärast tuleb osalust, võimu ja otsuste jaotust pühendunud kaitsta, süvendada, mitte kahandada. Riigikogul on tulevikku. Palju õnne järgmisteks sajanditeks, austatud Riigikogu. Aitäh! Tänan, proua õiguskantsler. Piduliku istungi lõpetab kammerkoor kolleegium musikaale, mida juhendab dirigent Hendrik Üksvärav.
Ma tänan teid kõiki siia tulemast, tänan kauni muusika eest, aga meie tänased tegemused ei ole veel lõppenud. Ma palun teid kõiki kell 13.15 Valgesse saali Eesti parlamendi ajaloost kõneleva raamatu esitlusele. Aitäh!